Okay babe, ng'ai ogochia? Naki okombori ng'ai ngochia saii ng'ai omaete ndaende surely. Ekero naboria tari bobe naboria gose Naki gose nomanyete rero rituko ria egasi na egasi nkoenda. Egasi okoenda ntaranywa echae? Surely. Oa, tari narakoboria, gaki ndore na amabera tiga Tiga nkoborie, bono nko bono oende egasi tinanchae, naki nkokorera amabera. Tinakaanchete kogenda gasi, but gose inche maete chikonywa egasi yaye kware kondetera inche. Ontige enchara, Nanyorirwe, ontige enchara. nimechelewa. Nonya na eturungi teiyo ogontebia ng'a umechelewa. Gaki tokoenda nonya na egasi eria orosirie egachaye egasi nini Koro, koro. Chiombe nakarete chiaki. Chinsa chiaerire, Okay. rigereria ange esimi yao nsa ngapi naye obwate esimi ndoche nobegete mpaka eyende koboko, nobwate ense. Rigereria ango nsa ngapi, nanyorire. Chiombe nakarete chiaki. Egasi ekonywa amate gose inche? Bono, tiga ndarakoborie, igo bono kera rituko nabo ntaete tonya gosoma. Inche ngoikaransa aa, ikaransa torakwane gaki so inche ikaransa aye iga abwo tokwane. Inche nkoborie babe, chiombe nakanete echiaki onye tori kondoseria echae. Gaki gaki rero mbwate rituko ri- ri- ritambe egasi, ase ogwancha kwao ng'alao rero rioka ng'ende lakini. Ndiro riange rinyeng'e, ndinya koba rinyeng'e amatuko aya gwachire. Nomanyete buya mono ng'a rero nkogenda nare nkorigia egasi, na egasi eye ekero nkorigia goika nsungoke, nkwane ki nenchara? Egasi ngochi korigia nomanyete bo. Keso ng'a tondosere echae nywe estrong eywo echae gose estrong tea ende yonsi, tosoke naye iga ng'ende inche nchi korigia egasi yane because nkwamaete naki naboka na esibiri mapema, nanye koboka inche mapema igo. Egari eywo yaye egocha koa elift na inche ntige egari, ntige town na inche ng'ende ndige Bono egasi egari eywo yane. naki okobogoria gaki naende aye aye tori mo- mofanyikazi bwe eka Mokare tari mofanyikazi bwe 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 egasi ecounty? Babe bwana ng'anchire ng'ende. Kwani ng'o oyo okobogoria okwanga? Gose ne driver yase y'egasi eye. Ndosire echae bono onywe togende naye ntige nche nchi korigia egasi, egasi ngochi korigia buna obwate eyao. Bono babe gaki kon ah naye tori Nkobongere gaki babe, nkobongere. Egento ogokora togende ondoserie nonye ne omanyete nonye ne eturungi timanyeti korosia naki ekorosiwa, togende ondoserie nonye ne eturungi, egekombe ekemo just one cup kegokoira rieta Bono tiborara gochia. nabo nabo okorosiwa ah. Ebi okorara gochia. Tokoringa iga kwabeka ebichori. Abanto togoteba igo pi gaki, nokogechigwa egento gesinini, nigo gaki bono ogontiga kinde enchara surely. Ee bono toroche iga bono abeire Eh, naki bono okontiga kinde enchara. Ah babe kora iga, eh wacha nikwambie ukweli, wacha niende kazi, omanyete ndaragotebi, oroche endabu tu. Nacha egeswahili kiago, nacha egeswahili kiago, Kwabatire, echae ng'o oyo okare gokorikera emessage. Ensi ngochi interview, nagotebia ensi ngochi interview. Interview ngochia bakondikera. Tokong'ora ki? Toro toro bono ere ndo torochika buna yatana saa by saa nne naende emanye saa ngapi? Saa mbili. Kora iga babe, actually unajua gose nomanyete ningwanchete tingokora gento Onye kong'ancha tokore iga, togende okorokia buna estrong tea okore iga. Gaki tiga tingokoe tingokoaka kweri. Otantomera online kina mulika mwizi, ko tari kobwata esimi eye. Yaya gose ngogotebia ng'aki okoenda riko obeke amache. Onye kong'anchete togende chikoni naye, onye gotete kong'a ebisio bia egasi ngochi korigia nyore. Tiga ngosabere bono, nario oramanye. Okay, Amasabo otaransabera enda yane goika goika egote. Togende aye onkorokere estrong tea Bono iga. aye inki otari Okay, gokwera inche togende riria beka ama ngwateti igoro ngakwabera nainche tokong'abera rende rero ng'ende. Nagotigire beka amache aye onkorokere ne amachani ne esukari iga, ogende. Yaya gose genda aye obeke amanche atogote omanye kobeka amachani. Ching'akerete chiombe? Igo chiombe nakarete nonye naende ndayire rende, inki oraere ase abanto? Bono naki ogoikong'ana iga. Ntanya koruga inche gasi ntanya gotumia gasi, giokoro. Efunction ya omokungu nere entang'ani nere okomonyomera, koboria, egasi ya omokungu nere eri. Kando na konyora abana, abwo kwangire bono totagete komenta, tari kwanyora abanto bakong'ainiri igaa, bakobekire omong'aini bono okirete igaa totore amatusi igaa abwo. Bono rero omorero ki kwabwate, mpaka igoro ya abana. Inche nkoa inche nkoe abana. Ebinto ng'ete obongo bwane mara. Aa, ndakoboria swali, rigereria gocha, inche nkoe abana. No- nore tayari? Ninde tayari? Eh. Bono ng'ende bore naende nyebekere abana abwo naende ng'ende nyore. Ndoserie echae mbe chinguru. Babe, tobe serious, by the way chinsa chigasaine koera na inche Okay. negasi nkore, Twende bono. koraiguu, tobe serious chinsa chiaerire rigereria esimi ma, chiabire Yago ang'e gose saa mbili kobisete iga abwo twakera obisete chibag ime. Naende kore yago noro korora gose kobisete. Timbwati Ogwakera echoime simi. gwasoka. Nimaete amang'ana ago nkorete. Togonkagera bobe gaki. Bono inki ogonkagera bo? Bono, tiga nkoe esolution engiya. Nimbwate omoiseke, nabo nanyore omoiseke bwa egasi, nimbwate omoiseke ete friend yane, nandigerie omoiseke bwa egasi ndete iga nyomba atokonye, ribango kwa enchara. Mwang'u. Otige iga mwane, nkoe ribaga. Unless rirorio ebe tari risibo omenyete aa, unless ebe nomo Risibo yaani tiga otete ngotebi. ko bono tiga tiga koebisa egosori ime, bono namanyire ekerengo gwanteneneria. Gokoeresa omwana naende mbobe? Namanyire ekerenga gwanteneneria bono. Oyio na omoiseke tari girlfriend yane, oyio na omoiseke ebest yane, ebwate bamenyete Ah, komo babere, bono agocha otete tomwakane. koibisa aas, otete koibisa Okay, egosori reta bono ime. oyo oo. Noranyore? Otete koibisa egosori ime, orete omokungu, omokungu otete? Onye gotete Bono omokungu ntebi. nindete omokungu korwa gaki. Aa, bono egento ogokora, ngeki, inche rero Friday mambia ere mambia yabere eweekend, mama ominto taigweti buya, nang'akire esimi, riria nkoigwete gokwana nere marogoba, taigweti buya, tiga ngocha kogendaaa ororo omotebie andigerie omoiseke. Lakini naende omanyete Naranyo- mobwate orande nda Tiangotebi, orantebie oyio na naranyore buna oyio twanye oyio, oyio nagotebi na omonto mbate mpaka kobaa chianga, because efriend yane nere yantebeti. Aa aye bono ndoche, ndoche nkong'ira okare bobe, onye ntogokora. Amang'ana ye girlfriend ntigere, yaani amang'ana ye yomoiseke Kwarora bwe egasi. narengereretie chibibe bioka chio gwaete boyfriend gwatete gokwana ng'a ngotigere ne girlfriend. Kaye Tari girlfriend bono agoteba ekogera ng'a omoiseke omosani ogo omoiseke Omoiseke bwe omosani egasi. ogo, eh naki nateba ng'a pole nebe egirlfriend. Tomwakane na omorire chiribusa tose inye atokorere egasi, tingogosumbua. Engasi ki otete ache gokora? Andosere endagera, korwa kare egasi andosere endagera. Akoroseri mpaka yonsi. Chianga mbasire roche buna aka nachia kobasi nagasamba igaa. Igo bono otete ako akoroseri kera egento. Ekero nabwate egasi goaka mbasere chianga ogacha okabwata okamanya yaerete. Bono gaki babe otaenda rero ande onsi, so Aye ase ngochi korigia nochomba egasi tari etari gasi ngochi korigia. Sasa nkware korora iga aria kwene wardrobe Nyasae kuna oria nguo Nyasae zako mzuri obeke, Nyasae oria oyomo gose twende okoete konya gokoroseria echake konya Nyasae gotogota. Twende, tiga Nyasae oria okoete egasi, na inche nagakong'a. Egento nkorangeria ng'aki, tiga mama taigweti buya, mambia ne weekend mambia saturday, inche twende naye, twende nkonya onya gokonya Timbwati gokong'a tu te tu chiri bobere ngochi kwa mama omino chioka inche timbwati bobere. Bono lasima oe mama chibesa? Namonareti. Sawa Buna ne inde egasi. nabo ngokwa, bono tiga tonkwenda ka gochia Na omorwori komora. omino oyo okonywa echang'a, nere nyora mia mbiri mono. Ah oria natiga konywa echang'a siku hizi Nigo mbuya naruka, kwani tobwati habari. Bono egento ogokora tiga ng'ende aye mambia neri togocha kwana naye nka mambia, mambia saturday, tiga ng'ende nchi korora mama alafu korwa abwo motebi atorigerie omofanyikazi, ase ogwancha kwabo. Okwamua rioka ng'a bono kwamuire rero, mambia otete koeoa bono ase nakoboria amang'ana kwagechirwe, Yaya mambia ase gose nogochi. ase eng'encho aigwete inche Kwani ase nogoika ndiaigwete bobe? Ah, nkoigwete rimo bagakong'akera Nabo esimi. nkomoakera esimi omanyete ngobwate komoakera esimi. Sawa aye nabo okomoakera, inche timbwati bokong'u. Tande bono nandosirie echae, oma igo nonyore omoiseke korwa seino? Eh mama Ntotiga nkwe oyo agende tochie gochandeka. Yaya mama nkwenda ntaiyo atorigerie, mama nere omenyete abana bare ekenyoro bono inche narwete ororo rende ninyare komanya Naende norori. nimorete omonto rende orakorosie endagera osinye koria mwarora inwe ekero mogochora. At Yaya least sawa aye nere. eh bono, omonto oragosabe emesa. Sawa. Tande bono ndosirie echae. Thank you. Aba chinsa chieri. Okoroga iga ebikombe bibere bioka.